Snúlli og Alli gæða sér á grýlukertinu. Að fella laug. Snúlli og Alli notuðu tækifærið til að æslast í feluleik. Sólin vildi líka vera með, en hún var þeim bara til trafala og loks rann Alla í skap. Ég vil ekki leika mig við þig, þú eyðileggur allt. Ef ég eyðilegg allt, þá get ég svo sem farið. Já, gerðu það bara, við getum alveg leikið okkur í myrkrinu. Vonandi átti ekki eftir að sjá eftir þessu, sagði Snúlli aðvarandi. Þegar þau voru báðir farnir að skjálfa af kulda, ákváðu þeir að fara í eltingaleik. Og skyndilega komuðu auga á síðasta sumarblómi. Mikið er gaman að sjá þig. Þú hefur þó ekki skrópað í skólanum. Tóktu mynd á okkur, Alli, svo hengju hana yfir rúmið okkar og minnur okkur á að vorið kemur alltaf aftur. Nú kæmi sér vel að fá dálítið sólskin. Þú lítur út alveg eins og negri í neðanjarðargöngum. Allt í lagi, mér er runnin reiðin, sagði sólin. En þið verðið þá að sýna mér myndirnar. Já, að sjálfsögðu gerum við það, sagði Alli og smelti af myndum þar til filman var á enda. Alli bjóð sig undir að framkalla myndirnar og kallaði í hugsunarleysi til sólarinnar. Farðu, ég verð að gera þetta í myrkri. Sólin var sármóðguð og lét ekki sjá sig í langan tíma. Kuldin varð nistandi og Snúlli og Alli voru reglulega óánægðir með tilveruna. Ég finn að jólin nálgast. Ég finn að Þorsteinn sækir að. Og svo rak hann út úr sér tunguna og fór að sleikja grýlukerti. Það er vaniljubragð af þessu. Já, jarðarberjabragð af þessu. Ég fékk grýlukerti með bananabragði, sagði Snúlli hreykinn. Kvöldið voru þeir báðir komnir með kvef. Þeir hnerruðu og hóstuðu. Síðan fengu þeir hálsbólgu og háan hita. Við erum búin að vera að lifum ekki á veturinn. En í sömu mynd kom sólin til að skoða myndirna þeirra.
Hún sá hvernig ástatt var, flýtti hún sér að kveikja upp eld og laga handa þeim sterkt te. Og svo skoðaði hún myndirnar á meðan þær félagar gættu sér á teinu. Alli tók að sér að sjá eldinn og lofaði sólinni að hún fengi að vera með þeim í feluleik þegar voraði.